MLA la pen MC election prang tami tum dak PS board committee bala setami dak rada tum bang APHLC phan ning ka che thela pen APHLC phana ka ching hon pen apot ongdung abot dak APHLC phan pilo la pen ke ongdung abot mission pen tum long pon la dak itu ma record long lo la si nona bang ke la dak ke dam tang son kali dalo nona bang ke dam tang son anso si rada tum bang nonang bar lo nona bang ke dak APHLC board committee PS board committee bang non pini parja pom lo lapen none prang ke bang jilang ke claim nang je son an movement ke deng ponanji lapen ke kaprek awareness program an stame dak PS board committee tumanda claim pon po lapen nomati constituency non prang ke bang jilang MP election lapen ganon MLA election MEC election an bang ke nomati constituency bang ke APHLC pen sini tum che pahe ponji pahe tum por ipon po avot ongdong men ke palongi phane tum claim pon po lokhiram inti la daga president no lapen secretary bang ke secretary ko mamante gotom hanse la secretary lo Sri Mongol alama put hak korban non social media long pencing lo karbing long lo non umpup lo ida theglong lo apa non ke theglongan stame organization tumang bong sinon bange kache jong seroi saide non bange kaso kache jong seroi alam thia bange ke damtang karbing long CM tuliram rong hanga bang media tumang no kaninjia bang ke la pohelo jahala Sri Mongol akulat inclear nangji Nisan je na pan kopene dokumen sana in pan lap nangji la pan kulat in hap nangji po atum ka chuningri atum bang sin nona bang ka ko in putu nangji ula so order pen masih siam tu ram hang bang ke alam karju pen masih hala Sri Mongol kulat pan kuda to la la sin nona charju me alam bang la hello siam tu ram rong hang la ana chakong ka bilo mante je hala komani inut bahini organization tum ka chuningri ateng sin nona bang ke karju thu nona bang ke hala etum karbiang longa rad atum ni tum la 62 teng pen paragraph 2 sub paragraph 7 teng pen waterlist selam nangji dak inglong aso tum aphan reng dok reng niji aphan pu Guwahati High Court pen angka pa hai tang apoda bangke claim to thesi non hala inut bahini tum ka chuning ri alam sinon bangke CM tuliram rong hang non mai karju thu la lo pulo tang te la bangke CM tuliram rong hang ke lage one of the most the weakest dik mane acha kong ke kom nai CM lo karbing long history yang bong bangke lang dam lo pulo tang te ngapain kela soteng pulo tang de tum non prangi man jalan ni che the thai melu komane nut bahani ake che tum organization tem mong po jeni tum han nong le pota pin nang pinaji ni tum han ta seat reservation nang pinai pure pidat po mante la solam nang le rok la mangi la si la hai apu tha ke la ke organization tum ke che jong re nang alam la an alam ke the re ka lilo non bang ke la siam tuliram rong hang ame thanga cha kong ka che pa bob mate $60 cha kong cha pa bob la dak si cha paklang dak